Shalom. Neng masuk ma parmingguata di manugot narion martang yang nahohom mahita. Amin. Mari dehita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadungan, mulosongoni dihahulongi debatahita. Ikon dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami na di Banua Gijang. Mulai ate marohanami tuho, ala dilehon ho anakmu nasasadai tuhami. Jala di palua ho hami sian gom-goman ni sibolis. Hupangido hami tuho, sairamoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagugutan. Saise sama dosa nami, dongot pangalasyon nami di hatamna badiai. Say parbadiai marohanami marhite-hite todim, jala pamasuk hami tuhanguluan sugut. Asa pujion nami hodisi rodi saleleng ni lelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
tangion hamuma patin ini bata sian patik paunopon dohot lapatanna. Patik paunopon unang ho mamunu lapatanna ondo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhon do rohatta dinasa na mangulu. Atong rap mangidogo gumahita laho mangulahon na hobar tu patiknay. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Maredde hita. Si panguluan say topot maawon sayunang mandaw-daw husian rohaku rosi panguluran tibu maaw anakmu tutu dohot mudar mi buriau ia songon hapas ia stutu dohot mudar mi buriau ia songon hapas Tatopo ti madusata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala na hehe sian namate. Namanaik tu banua gijang doho mangundihon hami. Asi roham dihami, say patoktong ma dihami roha hamolateon tuho. O todi parbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit benahenni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahan lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohot todi parbadia. Amin. Tabigi mahata baga-baga tarigot hasisaan ni dosa. Songonon hata ni Tuhan Jahoba. Nung ngapola hupasisi aka pangalawsim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Say mulak mahotuau ay audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredde hita. Tumarsa
Tabege mahata ni debata turpuk di ari mingguon imasian sada Musa 37 ayat 20 sahat ayat 30. Sada Musa 37 ayat 20 sahat 30 tajahama marsori-sorin. Jadi dung tolhas si Joseph tulabung ni akka hahanai di osari nasida ma bajuna baju sapuborna nagajangi na pinakkenay. Dungi hudul ma anggo nasida mangan sagu-sagu. Dungi manatap-natap manasida gabe di ida ma marudur-rudur halak Ismail ro sian Gilead rap dohot utto nasida akana mangusung pamurpuri miak na husus dohot hamijon akana lahot tuat tutano Misir palakko hosa. Beta ita gadis ma ibana tu halak Ismailan, asa unang mangunay tangan hita tu ibana, ay anggita jala sibukta ibana, jadi ditangihon akka hahaanggina ibana. Dungi mulak masih Ruben tu godungi, hai pedang be di bagasan godungi idapot si Joseph. Jadi disasani ma akka ulosna. Ni masahatna martua do akkana tumangihon hatan ni debata jala naupeopsa. Amin. Mari dehita. Tidakon ma hata hapor seot tai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor seaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumok palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian todi perbadia adorang sohabuguan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hundul tu siamun di debata Jahoba. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa,
dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigi tik-tik masa. Salam. Tabegema ting duriatta namasa di mingguon. Na barjolo gowarni minggu. Gowarni minggu tas daron 5 minggu du 10 dung Trinitatis. Do topik dang jadi majaheon dongan jolma. Na paduahon pakubasion Padita Resort. Sadarion Minggu tanggal 6 September 2020 pukul siatul wib Padita Resort Hakim Parapatan Padita Sanghora Bajarnau STH MM Marhobas DKB MT Haryono. Napatuluhon dana nasora. Nah, dari Jumat tanggal 20 Agustus 2020 Yosef Tuhatta do sada darak bawa ditotongani keluarga Adi Putra Lubang Gaul Hinatai Fitri Amilatul Apni alamat Jalan Buncit Raya nomor 7 lalu RT 002 RW 01 Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran Jakarta Selatan masuk sektor Tolu Kipas dan lagi songsonguni nang natorasna Paupaton Pilihan Tujolo. Sadarion Minggu tanggal 6 September 2020 Kota do Pilihan Tujolo baik tupak pai bakon ibadah dohot musik. Dari Minggu tanggal 10 Desember 2020 lalu naik kota do Pilihan Tujolo baik tupak keperluan kas resort. Napalimahon multimedia HKB Mampang Parapatan. Pinabotohon tusude ruas nihuria HKB Mampang Parapatan. Di Batu Huriatta do parmingguon songon nasomal pukul 7 wib manang berbahasa Indonesia. Dohot pukul sia 30 marbahasa Batak. Di ruas nihuria nasobuero madohoti parmingguon di gereja Ganuk Minggu Hubatu aturan protokol kesehatan pemuka sedarion ono September 2020 tapatupado Ganuk di Bagasta live streaming pukul sia 30. Jadi di pukul itu live streaming tidak berjalan lagi. Taidama di channel YouTube HKBP Mampang Parapatan mulai tema pinasahat tim multimedia HKBP Mampang Parapatan. Nomor 6 pilihan dot Hamulateon. Pinabotoon tusude ruas ni HKB Mampang Parapatan mul adong naing pasahaton pilihan minggu. Pilihan tahun Hamulateon berpuluhan manang janji iman boy ma ditransfer ke rekening Uria Bank Mandiri di nomor 123 00 26 5002 atas nama HKBP Mampang Parapatan manang boy langsung di pasar tu situa sektor masing-masing. Papituhon ruas Namar Said. Tabomba di bagas tanyakta ruas Namar Said. Inang nyonya situa 5 juta Leorisa Yuslinar Sunario masuk sektor 2 pemulihan di rumah. Hatani Debata Pasah Madalamu tu Jahoba Jalahaposi Ibana Asa Ibana Patureon. Pesalamen itu ayat 5. Ulang tahun kelahiran. Para lado do ruas pasahaton selam ulang tahun tu ruas Nuriatta ulang tahun di Bagasan Saminggon. Idok hatani debata tangan nasyamud do gajang ni umur jalai berangna do hamoraon do hamulyaon. Oda tolu ayat 10. Nomor sia Parhepengon
akapelean hamulateon dot nasin nasujina di tingon taida ma diharotas acara nadong di hitawe songoni masa ititing di hita ibuga saminggon tuat tama mamasu-masu. Huhut papungu pelean marede hita. Sai dijakan Yesus akan amar dosai nang nadau nalilupe asaro tu Yesus sai babu hatai tu sudah berdosai ai dijago Yesus do akan amasro sonang do akan aro unang matar togang ho dohot ho dijakondo boy hapin na sonang ho sai babu hatai tu sude pardosai ai dijago Yesus do akan amasro. Dohotau dijakondo toniki diuras do tungnalas dorohaki mida Yesus tuhaki sai babu hatai tu sude pardosai ai dijago Yesus do akan amasro. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Pinuji ma Tuhata. Ala toktong dope hita. Totop satia. Lau mangihuton aturan manang protokol kesehatan na pinatupa ni huriata. Boy hita marpungu di bagas joro ni debata. Lau patupahon parminggota. Alani marsihohot mahita pasauton jala mangulahoni marhite memakai masker, jaga kesehatan dan pola makan. Saitu hatta mana mamasu-masu hita saluhutna. Hata ni debata naga beturpuk jamita di minggutta sadarion
di awal September imana tersurat di Injil Matius bidu 27 mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat 10 ujahama dihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabe torang ni ari naim bartutup masude aka situani malim do situani bangsoi depak Yesus lau mamusa ibana Itali jala ditogu nasida ma ibana lao pasahat tontu panguhum silatus. Jadi dung di ida si Judas pajehi na naik kona uhum nama ibana isol soli marohana ipaula mana 30 rupiai tu akka situa ni malim doh situa ni bangsoi nin nama salah doa hujeo do hape naso mapipot alai didok nasida ma dang rodi hamii hodo nasari bisi jadi ditipalhon maperaki tu bagasa joroi lau sumurut siani lau manikot alai dibuat akasitua ni malim mahepenginin nama dan jadi padomoni tu artani joro ai tuhor ni mudar doi jalam mardos ni rohan nasida manuolos satu ladang ni padde hudon bahen perbedaan ni halak dagang alani ido ubahen namargoari ladang mudar rodi sadarion disima jupang hatani panurirang Jeremia nama dok dibuat nasida do 30 rupiai asam ni na ni asam diasam deba anak Israel dungi dilehon mai manuhor ladang ni padehudon songon nani dokon ni tuhani tuhau ido anggo sahat Uria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus goar ni topik minggutta sadarion dang jadi pajehod dongan jolma. Kalau dikatakan di dalam bahasa Indonesia manusia tidak untuk diperjualbelikan. Bagaimana ketika kita mengetahui kehidupan di tengah-tengah persaudaraan, teman dekat, nang sahabat di tonga-tonga ni keluarga persaoran. Alai adong na mabain soho Bartolomo ni rohata. Boado perdalanan ni ngulu ni Tuhata Yesus Kristus, rabdo siseanna, rap mardalan, rap mangan, rap mangula ulaon nang pelayanan alai ikon dipajion ibana do Tuhan Yesus Kristus pengkhianatan sangat menyakitkan ketika terjadi di tengah-tengah kebersamaan persahabatan dan persaudaraan siandarak jan sekolah minggu nung ngata boto songo dia do si Judas Iskariot majeo Tuhan Yesus jalan nunga taboto ado dasarna ubain di jioni bana Tuhata Yesus Kristus hanya karena materi holan alani hepeng itawarhon tu ibana dapota kepeng maibana alayo lasada do ulaon napa tudu madia do nasi mesiasi jala dia do si Yesus Holan marhite di hal dohot di umma. Alai dang diboto Judas Iskariot iko songonina masih taonan na di alamun ni Tuhata Yesus Kristus. Judas Iskariot hanya mengira dengan menjual Yesus dengan nilai 30 keping perak dia mendapatkan uang, Yesus ditangkap, itak songoni masuk penjara.
Dung diboto ibana torang ni hari nai martutuk masude akka situa ni malim do situa bangsoi do Pak Yesus lau mamusa ibana menghukum Yesus. Di tali jala ditugu nesida ma ibana lau pasaton tu panguhum silatus. Ternyata pemikiran Yudas yang dia hanya mengira dengan menjual Yesus dengan nilai 30 keping perak sudah titik sampai di situ saja. Tetapi dia menyesali perbuatannya, isol solu ibana do pabahenana dan diripu ibana iko songoni nama masa tu Yesus Kristus akibat pabahenana. Mari kita bayangkan, sahabat dekat bahkan sudah dianggap keluarga, bahkan sudah dianggap saudara sendiri, sudah ahana masa di ibana ikon pabuahon, sudah sama-sama mengetahui kesusahan dan kesenangan, halai ikon ibana do pajehon. Mengapa harus muridnya sendiri yang mengkhianati dia? Jalada kolani molota payuti nakin epistel tong dota boto kita ketika kita mengikuti pembacaan epistel kita dari kitab Kejadian manang sada Musa bidu 30 pitu ayat 20 songo dia do sude akka keluarga nisi Yusuf berkonspirasi nasida lau menguhum manang lau pajehon si Yusuf. Saudara sendiri bekerja sama untuk menghancurkan saudaranya. Adik dan kakaknya sendiri bekerja sama untuk menghancurkan saudaranya. Alaniyaha holasada. Sogodo rohani akai boto nai do tahanai mangida si Yusuf tung maca ulung do rohani natoras na tuibana. Begitu bencinya mereka dan mereka tidak suka sehingga mereka menciptakan konspirasi untuk bagaimana menjatuhkan Yusuf supaya Yusuf tidak lagi menjadi anak kesayangan dari ayahnya. Bagaimana hidup bersaudara bekerja sama hanya untuk menghancurkan hidup saudaranya sendiri. Nggak di luar pemikiran masa. Tetapi itu terjadi bukan hanya saat ini saja. Boy doakan nama ramarangi merbedai olan alani si tetianon. Boy doakan nama ramarangi merbedai alana ungolong rohani natorasi. Tu ya nakonna. Ai tapi songon natoras olo do sifata songoni. Ala burju anak na parjolo basongoni maholong na tu siahai. Siap pudan dianggap lalu. Alau burjudo siap pudan ala na adong di ibana sianai dianggap lalu. Sehingga memunculkan kecemburuan dan iri hati. Kecemburuan dan iri hati ketika menyelimuti tubuh ini, berbagai macam cara pun akan dilakukan hanya untuk menghancurkan orang yang dibenci. Kecemburuan dan iri hati tidak menyukai akan keberhasilan orang lain, tidak menghargai akan kesuksesan orang lain. Berbagai cara ikon si patu ponna lau menghancurkan usahana. Di ida songona maju usahana, nasada songona dang denggan merdalan mulus. Sogorohana ipake ma berbagai cara lau bago Japon jalan manegai usahanai. Dungi tubuh ma perbadan sogo niroha acit niroha.
Huria na inaholongan itu hatta Yesus Kristus keluarga ni si sampai masa songoni sogoro hani akka keluarga nang iboto do angginai do akanai tu si Yusuf alani holong rohani natorasi. Tetapi apa yang terjadi? Sekalipun mereka mencoba untuk menyingkirkan Yusuf di pamasuk nasida maibana, jala terakhir di guys nasida maibana hanya dengan nominal 20 rupiah. Mulut apa itu tujung ni ceritana sogodo rohani si Yusuf sudehi tamat boto dang adong sogo rohani si Yusuf mangida akka iboto anggina doanai dohot natorasna. Dia tidak membenci, tetapi ingat orang yang berbuat kebaikan Tuhan selalu ada bersama-sama dengan dia. Yusuf berhasil menjadi orang terpercaya dan terpandang, memiliki jabatan, status dan kekayaan. Jala ibana dong menopang keluarganya, dia yang menyelamatkan keluarganya ketika keluarga itu mengalami kelaparan. Di papungu ibana dong musik keluarga nai. Danga dong sugo rohana iko balosonok kudo sugo ni rohaku tuh. Tiki kerjasama do hamuna lau manggadis sau. Tiki lapras do rohamuna ala holong do rohani natorasi tuau di bek kamu masongan tidak ada. Justru malah dia mencoba untuk mengumpulkan kembali keluarga itu dan berkumpul di tengah-tengah kebersamaannya untuk melewati masa haraparoni. Penyesalan dona adong di keluarga ni si Yusuf. Penyesalan panol solion yang diikuti dengan pertobatan mendatangkan dan membuahkan sukacita. Jala turpukta di bagasan tikiope di Pabuaon adong do panol solion di si Judas Iskariot dung di ida na songo dia pabayani akan soldadui maradok pun Yesus Kristus. Dia sangat menyesal dan sangat amat menyesal sehingga uang yang 30 sikal itu dia lemparkan kembali kepada si pemberi. Alayahama, terlambat sudah kau datang padaku. Sakap ni najat nunga saut dang be perduli nasida dihepeng na 30 sikali na penting saut na di bagasan rohana ambisina lau pajehon Yesus Kristus lau tuhau pinur silang. Penyesalan yang tidak terampuni, sepertinya Yudas tidak bisa memaafkan dirinya. Halai lau do ibana dung dilian ibana hepengi mate manikot. Lomodo rohani debata di sidang. Adong dua gambar panol solon di pataridao debata marhiti turpukta tuhita. Panol solon na perjolo marhiti si Yusuf. Panol solon lihuton pertobatan. Pertobatan untuk memulai hidup baru. Jala parohon lasni roha marpungu dona sida. Alai panol solon na pinatudu si Judas. Dia menyesali perbuatannya, tetapi dia melakukan praktek atau perbuatan yang salah yang tidak diinginkan oleh Tuhan, yaitu bunuh diri. Memang jejak do panolsion ro parpudi dung terjadi sude, dung mago sude, dung dangadong be sude, baru kita menyesali pabayanatay. Alain yang pinatudu ni debata panolsion marhiti pertobatan ido na nalomo ni rohani debata. Tuhan hanya menginginkan sesalilah segalanya dan lakukanlah pertobatan, mulailah hidup baru. Jangan sesali semuanya, tetapi mengakhiri hidupnya sendiri. Gambaran inilah yang ingin ditunjukkan Tuhan. Ahana somasa nuaing di tonga-tonga ni pandemi COVID-19. Usaha swasta lam gudang do gulung tikar. Pekerja pe gudang do di PHK. Persikola pe ngagudang be nuaing nama nol soli menyesal
bahkan sudah mulai bersungut-sungut. Masih bainot tadi sih meninggalkan permasalahan manang ikut siadopata. Marhite turpuk tahun dihasogon dihagigod debatado. Kita meninggalkan permasalahan dengan menghabiskan nyawa. Tetapi Tuhan menginginkan bahwa ketika kita menghadapi permasalahan panolsolen roh di tonga-tonga ningoluta dihuton mai dohot pertobatan dan hidup baru. Jalada kolanina yang pinatuduhan ni debata marhite turpukta. Bahasa dibut nyari, bahasa ditorang niari di patupan nasida situani malimi, martutut nasida lau patuduhan Yesus Kristus lau mamusa ibana. Jala bahasa hebeng na 30 sikal na pinasapat ni si Judas Iskariot tu situan ni malimi di dok nasi dadang jadi padomoni itu artani jorok ai tuhor ni mudar doi. Asas songon na denggan pabahenan nasida dijolo ni akka bangsoi bahwa mereka membantu jala tu dia do hasahatan ni hepengi di dok do lau mabuat tu pade hudon. Mereka memakai uang itu untuk membeli sebidang tanah yang digunakan untuk mengubur orang-orang yang tidak dikenal. Tabodo spekulasi kan? Mereka mencoba untuk memakai uang yang telah dicampakkan oleh Yudas Iskariot untuk melakukan kebaikan. Godang do cara na dipakai songoni. Lao manigai sasahalak alai songon nabi sukpa bayanan na ipatuduhon dan ditunjukkan dengan membantu orang-orang lain. Tetapi Yesus sangat membenci perbuatan yang demikian. Sogo niroha, late niroha, hosom niroha, ido na dihagigi hod debata di tonga-tonga ningolo akan na porsea. Alanita pasiding mai. Jangan biarkan kebencian iri hati menguasai kehidupan kita sehingga kehidupan kita pun penuh dengan murka dan kekecewaan. Jangan biarkan ambisi iri hati lateni roha mangarajai roha dotodita. Alai paloas matut diperbedia mangula di tonga-tonga ni rohata. Karena hidup yang demikian akan mendatangkan kekecewaan. Atong dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Adong tulu na yang pinasahat ni turpukta di bagasan tikyon. Parsauran di tonga-tonga ni para maranggion, di tonga-tonga ni keluarga. Habe dak kolam masa di tikyon. Na jolo penung ngamasai. Alay nung nga taboto do akibat ng dampak molo tapasobu sogo ni roha late ni roha di bagasan rohatta akan menciptakan kehancuran. Alay taida masongon Yusuf dang sogo rohana nang pedibay songoni di keluargana. Alay tetap do ibana memberi pengampunan kepada orang yang membenci dan menyakiti dia. Seperti anak-anak Allah, lakukanlah yang demikian. Hiduplah dalam terang Tuhan. Hilangkanlah kebencian dan hiduplah di dalam sukacita bersama dengan Tuhan. Unang beadong lateni roha dihita. Molo adong lateni roha bertobatlah. Sol-soli mai. Ta sol-soli mai. Mubah mahita dan marilah kita hidup baru. Dan yang kedua yang dikatakan Tuhan marhite turpukta di bagasan tikyon. Ragamdo masa nuaing untuk pencitraan. Songona denggan diulai bana alai lau pajehe hodok. Songon nauli pabahenan na alay na lau pajehe hodok.
marilah kita berkata jujur. Jika ya, katakan ya, jika tidak, katakan tidak. Kejujuran itu akan mendatangkan sukacita, ketidakjujuran akan mendatangkan ketakutan. Kejujuran yang ditunjukkan dan dinyatakan melalui nats kita ketika mereka menjual Yusuf dan Yesus dengan materi dan nominal. Tetapi ketika itu terjadi, karena itu bukanlah segala-galanya. Dang nahepeng mabaik kita gabita bu. Sekalipun kita memiliki uang banyak, tetapi belum tentu itu bisa memberi kesenangan bagi kita. Sekalipun kita bisa memiliki uang banyak, belum tentu itu bisa membayar kesehatan kita. Tetapi pakailah itu. Molotung pe di pasat de batalas ni roha tu hita. Tahalas somai, tasukuri mai, tabakke mai lau mamuji pasangapon goar ni debata. Alas yad debatado haroron nai. Jalan apa tuluhon didok debata. Arga do hita ditubus debata. Kita begitu berharga di mata Tuhan. Kematiannya di kayu salib janganlah menjadikan itu sia-sia. Tetapi kematiannya di kayu salib menjadikan pertobatan yang indah bagi kita. Lau mangulahon songon anak ni debata hita, maka tidakkon jala mangulahon lomo ni roha ni debata. Di tonga-tonga ni pandemik bitikyon ragam do jala marsika soring do namasa. Alai tapasahat masaluhut na itu debata, pasti do saya jagaon ramoti pasu-pasu debata mahita. Amin. Mauliate rohanami di wali Jehovah. Hatam nebedi namar saringar di tonga-tonga di permingguan nami di tikyon, di paingot todo hamil Tuhan. Ragam do cara nalau mengganggu roha do pikiran nami. Jalabui tubuh sogo ni roha osom ni roha do latin ni roha di hami. Di tonga-tonga ni persauran nami, di tonga-tonga ni lingkungan nami, di tonga-tonga ni keluarga nami, terlumobi di tonga-tonga ni persoalan nami maradopoko. Alani di bagasa tikyon di patir di doko dole Tuhan, di hagigyoko do pernguluan nasi songoni. Atong Tuhan pasiding mai roha late hosom di bagasa roha nami. Asabui hami mangulahon ulaon nami hobartu lomoni roham di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu nami siap hari. Ajari hami marhiti to dim to di parbedia. Jala di paingot todo oleh Tuhan arga do hami ditubuso. Alani ajari mahami salut pabayanan nami nasobar tu lomoni rohami usol soli hami do di bagasa tikyon. Marpamuhati marohami da pangalasyon pabayanang pakation nami. Asaboy hami mangulahon saluhut nai marhite hatam na badiyay ulaon na dinggan. Mau lihat Tuhan di bagasa tikyon di paingot to hami. Retok tong do mangido hami. O martok Tuhan na manggonggomi hami madongani hami lau pasauton saluhut nai. Tarlumobi di tonga-tonga ni parukilon nami di tikyon. Pandemi COVID-19 na masa di tonga-tonga ni kehidupan nami, pernguluan nami. Secara usaha ekonomi na mengganggu, bahkan persoalan nami. Toho mau pasatami saluhut nai, ala pos do roha nami. Ditogu-togu hodo hami, didongani hodo hami, jala dipargugui hodo hami lau mandalaton saluhut nai. Nang ruas ni huriam na soboy rap do tami, lau marminggu tu bagas jorom na badiaon. Oh male Tuhan nama masu-masu nasida di bagas nasida be. Ina mangihutton live streaming nasida. Oh male Tuhan nama dongani nasida. Nama ngaleon hai pason di hami saluhut na ruas ni huriam. Las ni roha. Sikat ni saluhut na upasatami tu adopanmu. Pasu-pasu mahami. Toktong martang yang doa mele Tuhan di inanami leorisa. O mali Tuhan na mga leon hamalumon di pamatang ni inanamion. Marhiti ubad ng medis na tinongos mo.
Asa tu ari na naing roboy hami marpungu di bagas jaromon mamuji pasangapon goarmu na bedi. Nang di ruas ni huriam na soboy hubilangi hami na di bagasan parsaiton partudion nang jasmani. Homali Tuhan na mamasu-masu na mangubati sa luhut na. Nang hami na pungudison pasu-pasu mahami siyan na menit satu na magudang. Nang huriamon pele Tuhan, homali Tuhan na mamasu-masu sa luhut program na naing pinatupan di huriam. Homali Tuhan na toktong na madongan nang pemarhite virtual. Homali Tuhan na mabita-bitay sa luhut ruas ni huriam. Lau pasauton pahibakon harajomu di tonga-tonga ni luat namion. Pasu-pasu mahami. Sesa na sa dosa nami. Las ni rohan na pinasahatmu. Turuas ni huriam na berulang tahun di bagasan mingguon. Atong Tuhan pasu-pasu manasida. Asal ngulu nasida bain sangap di goarmu. Nang ruas ni huriam na toktong na mangalian las ni rohan nasida. Marhite hamoleteon nasida pelean nasida. Berpuluhan nasida. Pasu-pasu mali Tuhan ruas ni huriamon. Saluhut na pinasahat na sida balasonomu doho bartolomon ni roham. Moliati Tuhan. Jalo matang yang nami. Marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus. Hodo na puna ngolu nami. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 730 uhut tapasat peliat tatujolo di bagasan lasni rohatta. Sai patama diriku ale Tuhan, Papa taroni naulimi Tuhan, suruh matonimi saor turohaki, lau Papa tarolongmu tudongaki. Sai patama diriku ale Tuhan, Papa taroni naulimi Tuhan, suruh matonimi saor turohaki, patari paranda sabtu dongaki. Sai patama diriku ale Tuhan, Papa taroni naulimi Tuhan, suruh matonimi saor turohaki, lampang kataron diriku. Taideon ayat 2. Sai patama diriku ale Tuhan, Papa taroni naulimi Tuhan, suruh matonimi saor turohaki, patari paron basam tudongaki. Tatang yakon ma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang
Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat tami masian na ni leon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalom mai gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti, asa huparhasea kami peleanon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohan nami marhiti-hiti todim, asa lam hutadahami godang nisi leon-leon mitu hami. Asa lam gir-gir hami madok mau liate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon min, todiro di pamataku. Hosado hotogoki, rodi salut hartaku. Upasa itu nasa satu kuda. Ale aman nami na di Banua Gijang, sai pinarbedia ma goarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon, dohot hagungkon, rodi hasa ngopon, saleleng di leleng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. So